Doa Menteri Agama bagaikan sinar purnama di bulan Ramadan yang penuh dengan bulan keampunan dan sering kita bacakan terutama di 10 malam yang terakhir, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Semoga dikurniakan limpahan rahmat yang berterusan dalam mengejar bulan maghfirah. Dan bercakap tentang bulan pengampunan Ramadan ini, kita akan bersama secara maya namun InsyaAllah ibrah dan sakinahnya moga-moga sampai ke lubuk jiwa. Bersama dengan Ustaz Jafri Abu Bakar, seorang pendakwah yang tak asing lagi, untuk berkongsi maksud, tarifan dan perjuangan untuk kita manfaatkan bulan Ramadan sebagai bulan pengampunan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fitri, Ustaz, apa khabar? di mana sebenarnya? Di Bandar Baru, Kedah. Oh, di belakang tu saya nampak macam di mimbar masjid ya, cantik sekali. Ini dalam madrasah saya, Fitri. Alhamdulillah, ya. Patutlah nampak macam ilmu. Hari ini pun kita nak berkongsi ilmu walaupun secara maya. Sebab Ustaz, Ramadan ini tak lengkap kalau tanpa kita rujuk kepada Quran dan juga bulan pengampunan ya. Kalau misal kata bulan-bulan yang lain adalah bulan yang penuh dengan lara dan sebagainya, maka bulan inilah penawar untuk mendapatkan pengampunan. Jadi bagaimana dikatakan bulan Ramadan ini sebagai bulan maghfirah ataupun pengampunan? Silakan Ustaz. Insya-Allah, salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah kita masih diizinkan oleh Allah untuk berada dalam bulan Ramadan, bulan yang Nabi SAW dan ulama menyebutkan tentang bulan pengampunan ataupun bulan maghfirah. Sepanjang 12 bulan, 11 bulan dalam kehidupan kita, banyak kesilapan yang kita lakukan. Salli ala sayyidina Muhammad, sama ada kita sengaja ataupun tidak kita sengajakan, subhanallah, maka ada di sana ada satu bulan yang Allah sediakan yang menanti-nanti untuk mengampunkan seluruh dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Sehingga subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Nabi SAW menyebutkan man shama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa yang berpuasa dalam bulan Ramadan imanan, dengan iman sungguh-sungguh kepada Allah, wa ihtisaban, dan berharap akan kurniaan pahala dan ganjaran sebagaimana telah dijanjikan oleh Allah Sayyidina Muhammad, maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka Allah akan mengampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Dan setiap amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan juga akan diberikan oleh Allah, bukan sekadar ganjaran pahala yang berlipat kali ganda, bahkan pengampunan dosa di atas setiap yang kita lakukan dalam bulan Ramadan itu. Di antara subhanallah salli alaihi wasallam kelebihan dalam bulan Ramadan ini, menanti-nanti untuk memadam dosa-dosa kita, sehingga Fitri nanti bila kita keluar daripada Ramadan, kita merayakan hari raya Aidil Fitri, maksud kembali kepada fitrah. Sebab apa? Sebab kembali pada fitrah dengan maksud kita telah bersih daripada dosa, kembali kita dalam keadaan fitrah, bersih daripada dosa-dosa kita di sisi Allah SWT. Itu di antara kelebihan bulan Ramadan yang Allah berikan kepada kita, insya-Allah. Baik Ustaz, pastinya kita nak dapat pengampunan ini ada proses, perlu ada ilmunya dan tak boleh kita hanya sembrono untuk buat amalan kan tanpa ilmu yang lengkap. Jadi apa amalan yang mengundang kepada pengampunan? Kadang kita buat itu tapi tak rasa kemanisan. Jadi macam mana kita berbuat sesuatu amalan yang mengundang pada rahmat dan pengampunan Allah? Ada mungkin tertib je Ustaz untuk kita sampaikan? Okey, masya-Allah. Bagus soalan ni, macam soal SPM dah nampak gaya ni. Allah salli ala sayyidina. Yang ada dua hadis yang Nabi SAW menceritakan. Ada tiga hadis sebenarnya yang menceritakan tentang pengampunan dosa ni. Yang pertama, Nabi SAW sebuah hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Man shama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa yang berpuasa dalam bulan Ramadan dengan iman dan harap sungguh-sungguh kepada Allah, maka Allah akan mengampunkan dosa yang terdahulu. Jadi yang pertama, amalan yang kita lakukan dalam bulan Ramadan yang akan membantu untuk mengampunkan dosa-dosa kita ialah dengan kita berpuasa dengan iman dan harap sungguh-sungguh kepada Allah. Apa maksud iman ni? Iman ni subhanallah, bila kita berpuasa itu kita merasakan kehadiran Allah, kita merasakan Allah memerhatikan setiap tindakan kita. Kita merasakan bahawa janji-janji Allah dalam bulan Ramadan yang begitu banyak itu akan diberikan kepada kita. Hasilnya ialah kesungguhan kita dalam kita melaksanakan ibadah berpuasa. Bukan sekadar kita menahan makan dan minum, tetapi kita juga menahan mata kita daripada melihat perkara yang tidak sepatutnya, mulut kita daripada bercakap perkara yang tidak sepatutnya, tangan kita melakukan. Dia akan terhasil demikian. Itu menunjukkan bahawa iman. Namun dalam kita berpuasa punya juga kekurangan-kekurangan. Kita tercakap, kita terpandang, kita semikian. Jadi Masya Allah, di sana ada satu lagi, pengharapan. Ya Allah, disebabkan aku sungguh-sungguh aku nak melakukan ibadat ini, namun subhanallah penuh dengan kecacatan, penuh dengan kelemahan, maka penuh dengan pengharapan kita Allah menerima amalan puasa kita itu. Maka mudah-mudahan dengan berpuasa yang demikian Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita. Yang kedua ialah hadis Nabi SAW, man qama ramadanan imanan wa ihtisaban
ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa yang menghidupkan Ramadannya, imanan dengan iman sungguh-sungguh kepada Allah, wahtisaban dan harap sungguh-sungguh dengan salli ala sayyidina Muhammad kepada Allah atas penerimaan amalan-amalan lakukan, maka ghufira lahu ma taqaddama dzambih, Allah akan mengampunkan dosa-dosa terdahulu. Hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim juga. Hadis ini menceritakan tentang kelebihan kita berqiyamul lail, kita menghidupkan Ramadan kita. Bermula kata Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, dimaksudkan qiyam Ramadan itu ialah solat-solat tarawih kita. Maka jangan kita tinggal solat tarawih. Kita dah sebut dah ni, sahabat-sahabat kita menyaksikan MSI pada hari ni. Hari ni semua dah upgrade daripada makmum kepada imam kan. Sebab semua dah jadi imam, masya-Allah. Isteri kita di belakang, anak-anak kita di belakang mengikuti kita sebagai imam dalam sembahyang-sembahyang tarawih kita. Itu di antara qiyamul lail kita, penghidupan Ramadan yang kita lakukan dalam bulan-bulan Ramadan. Dan saya harap sungguh-sungguh, dan saya minta sungguh-sungguh, kali ini jangan seorang pun kita skip ataupun tinggalkan solat tarawih, sebab itu qiyam Ramadan disebut. Demikian juga tahajud. Allahumma salli ala Muhammad, bacaan Al-Quran kita pada setiap hari, subhanallah, salli ala Muhammad. Ini semua disebut sebagai qiyamul lail, penghidupan Ramadan. Kita menghidupkan Ramadan dengan dua syarat ni lagi sama juga, imanan. Kita beriman sungguh-sungguh atas janji-janji Allah dalam bulan Ramadan. Yang kedua, wahtisaban, pengharapan. Walau dalam keadaan kita nak melakukan qiyamul lail, kita nak beribadat kepada Allah, tapi kita juga tahu bahawa kita punya banyak kelemahan dalam kita melakukan ibadat tersebut. Lalai kita, keletihan kita, tak khusyuk kita, tak sedap kita, seolah macam memaksa diri. Namun di sana ada satu pengharapan yang sangat tinggi di sisi Allah, supaya Allah menerima amalan-amalan kita. Yang ketiganya, Nabi SAW menceritakan dalam satu riwayat Imam Ahmad, bahawa para malaikat berdoa memohon keampunan kepada kita sepanjang kita berpuasa sehinggalah kita berbuka puasa. Ini juga salah satu bentuk pengampunan yang Allah berikan, kelebihan kepada orang-orang yang berpuasa, mendapat doa para malaikat supaya Allah mengampunkan dosa-dosanya. Jadi subhanallah, banyak ruang-ruang dalam bulan Ramadan yang perlu kita usahakan dan kita bersungguh-sungguh dalam melakukan supaya kita mendapat pengampunan yang sempurna dalam bulan Ramadan ini, insya-Allah. Ya Ustaz, sebagai manusia biasa kita berinteraksi dengan Quran kan dan mengharapkan pengampunan ini. Jadi apakah tanda kita mendapat pengampunan itu? Sebab kadang-kadang contohnya kita juga merasakan muraqabah ya, merasai pengawasan Allah sekalipun tak ada orang memandang, tapi kita merasai diawasi 24 jam. Jadi itu mungkin juga sebagai satu tanda bahawa iman kita, ibadah kita diterima dalam Ramadan ini. Silakan Ustaz. Ya, demikian yang disebutkan oleh ulama. Ada tanda-tanda bahawa dosa-dosa kita telah diampunkan. Di antaranya, tuan-tuan, subhanallah, penonton MSI yang dikasihi sekalian, kita merasa lebih ringan untuk melakukan ibadat. Sepatutnya bila kita masuk Ramadan, kita dah mula melakukan ibadat, amalan-amalan kita makin bertambah ringan. Kita makin merasa sedap dengan amalan-amalan tersebut. Itu di antara tanda dosa-dosa kita diampunkan. Sebaliknya, kalau tanda dosa kita tidak diampunkan, kita makin merasa malas, kita makin rasa susah. Sebab tu saya nak ajak tuan-tuan sekalian, setiap pagi sebelum kita bersahur, sebelum kita makan pada waktu pagi, sebelum kita bangun masak, bangunlah walau 2 rakaat untuk kita melakukan sunat tahajud. Sebab tuan-tuan, ini menunjukkan bahawa kalau kita mampu untuk bangun bertahajud, kenapa kita susah sangat nak bangun tahajud? Ulama kata mungkin disebabkan dosa-dosa kita yang masih belum diampunkan, yang memberatkan kita daripada kita bangun untuk kita bertahajud. Jadi buktikan yang dosa kita telah diampunkan dengan kita salli ala sayyidina Muhammad, mujahadah, paksa diri kita untuk kita at least 2 rakaat daripada kita tahajud sebelum daripada kita sembahyang subuh. Demikian juga ulama menyebutkan di antara tanda dosa kita diampunkan ialah kita akan meninggalkan perkataan-perkataan yang sia-sia. Kita akan berkawan dengan orang-orang yang baik-baik dan kita lebih banyak beristighfar dalam kehidupan kita, mengingati dosa-dosa yang kita buat. Sebab apa dosa diampunkan, kemudian kita rajin pula beristighfar. Sebab apabila hati telah bersih daripada dosa, maka kita mudah merasa dosa. Baliknya, orang yang tenggelam dalam dosa, dia sudah hilang rasa berdosa. Itu yang kita takut. Itu di antara tanda-tanda dosanya diampunkan. Mudah-mudahan insya-Allah Allah mengampunkan dosa kita.
Ya, moga kita tenggelam dalam kenikmatan Ramadan yang tidak berpenghujung sehinggalah pada akhirnya, sebab kita tak mahu menjadi penyembah Ramadan auzubillahi min zalik, tetapi menjadi Allah. sebagai bulan tarbiyah madrasah yang terindah untuk kita semua. Betul. Baik Ustaz, masih agak terhad. Terima kasih banyak berkongsi ilmu dan pengalaman. Semoga Ya Allah, ada mudah-mudahan. keringanan dalam melakukan ibadah yang disebutkan tadi. Amin ya rabbal InsyaAllah. alamin, insya-Allah. Terima Ya, kasih Ustaz banyak. Jafri Abu Bakar, pendakwah yang berkongsi ilmu tentang bulan pengampunan yang melatih jiwa raga segenap inci tubuh kita, batin rohani digarap dengan ilmu yang berpengetahuan.